maksan selle kinni ja panen selle ja tahan seda kasutama hakata, siis kuidas see käib nüüd nagu täiesti pragmaatiliselt, füüsiliselt? Ma pean vist minema arvutiklassi oma õpilastega, eks? Või siis iPadid igale õpilasele ette panema, sest see on nagu personaal, ma ei näita seda seal suurel ekraanil ilmselt, eks? Siis seal on see jama, et see ei ole ainult video, vaid seal on audio ka tavaliselt. Ja siis peavad sul olema igal õpilasel kõrvaklapid. Kui sul ongi need kõrvaklapid, siis nad panevad kõrvaklapid pähe enam õpetajad ei kuule. Eks? Ja siis mis õpetaja seal klassis nüüd teeb enam? Ja ühesõnaga täiesti pragmaatilised põhjused, miks seda Khan Academy sellisel kujul, nagu ta siin nüüd vastu vaatab, ei saa mainstream õppetöös, kus on enamik kasutajaid, enamik potentsiaalse kliente ja raha, ei saa kasutada. Ja siis ta võttas nagu järgmise geniaalse sammu välja. Et probleem on selles, et meil toimub õppetöö valesti. Et meil toimub õppetöö 80% juhtudest niimoodi, et õpetaja räägib uue osa klassis ära, õpilased istuvad ja kuulavad, peavad meelde jätma, siis harjutavad võib-olla seal natukene ja siis see challenge jääb siis nagu kodus lahendamiseks, eks, kinnistamiseks. Ütleb, et see tegelikult nii hästi õppemine ei toimu, toimuks palju paremini kui teha see flip ja ümber pöörata. Et õpilased õpivad tema Khan Academist kodus asja ära, teevad need harjutused ja challenge'id ära ja siis tulevad klassi ja siis teevad seal aktiivõpet. Rühmatööd lahendavad mingisugused asjad. Ja see oli siis tema see võitev Teedi kõne. See sai miljoneid vaatamisi ja kuulamisi, kõigile hullult meeldis ja läks nagu tulekahju mööda maailma laiali. Ja siia maani seda õpetatakse väga massiliselt. Ma ei tea, kas ta päris niimoodi õpetajakoolituse baasprogrammi on jõudnud, aga ta on üks selline väga, väga kuum asi. Sest aktiivõppega on meil alati probleeme olnud, eks? Et sa saad lihtsalt panna õpilased midagi tegema, nii et neil oleks fun, aga pärast ei kätte mitte midagi, et nad ei õpi seal midagi. Siis kui tundub, et nagu on fun, siis see fun sööb nii-öelda teadmised ära. Ja ümberpööratud klassiruum suudab need kaks asja kuidagi kokku panna. Et on teadmised, harjutamine, higistamine ja siis on fun ka ja sotsiaalne pool ja sõike ja aktiivne ja enese juhitav. Selle tõttu me valisime siis endal ka siia sellele Kinfi kursustele niimoodi ütleme vaikimisi soovituslikuks pedagoogiliseks lähenemiseks ümberpööratud klassiruumi, sest meie oleme täpselt saavad nagu Khan tootnud teile õpikud, interaktiivsed harjutused AVSP-ga, aga kui eeldada, et me lihtsalt viskame need sinna kuskile online nagu mingid mukid ja siis laseme 10. klassi õpilased sinna lahti, ütleme, õppige, no siis me teame, mis juhtub ju. No, nad ei ole valmis õppima. Esiteks, need ei ole treenitud niipidi õppima, need on treenitud mitte ümber pööratud klassiruumis õppima. Ja seal on igasugused muidki, et nad 10. klassis ei ole veel vastutusvõimelised suurem osa neist ja nii edasi. Nad vajavad tuge ja seetõttu siis, jah, meil on selline pehme soovitus, ja me katsetasime seda nüüd selles piloteerimises ka, et kas ta võiks toimida. Me ei seadnud seda piloteerivatele koolidele kohustuseks. Me ütlesime, et me oleme selle nii disaininud, aga ise otsustate. Võite ka lihtsalt õpetada iga tund. Osad koolid ütlesid, et me peame õpetama, et meil on nii ette nähtud, et kui on 35 tunni kursus, siis mina kui õpetaja pean 35 tundi klassi ees seisma. Jutu lõpeks. Siis osad ütlesid, et nad proovisid seda ja see nagu väga ei toiminud. Selge on see, et tal on eelised seal ümberpööratud klassiruumi, aga need eelised, enamik neist eelistest ei pruugi teile kohale jõuda selle teie kursuse jooksul. Et juhul, kui te teete seda väga hästi, siis kursuse lõpuks õpilased on omandanud iseseisva ja koostöös õppimise mingisuguse kogemuse ja sellest on kasu mingil järgmisel kursusel. Aga teie olete selle vaeva näinud, eks ole, aga kasu lõikab keegi teine seal tulevikus. On teada tuntud üks vanemaid pedagoogilisi vanasõnu Hiina rahvuskultuuri lõputust varasalvest, et kuidas see oli, et näita mulle ja ma unustan, räägi mulle ja mul ühtest jääb meelde, lase mul endal teha ja mäletan seda elu lõpuni, eks?
et sellest lähtudes , eks , et kui isegi õpilasel kulub rohkem aega oma kätega mingisuguse asja tegemiseks ja veel teistega koos ka läbi arutamiseks , siis kui kõik läheb hästi , siis nad saavad selle palju paremini selgeks ja neid inspireerib see ja nad võivad sellega , noh , nad võivad sealt saada sellise niisuguse õppimiskogemuse , et see jääb neil elu lõpuni meelde ja aitab neid edasi kuskil tulevastes õpingutes . noh , mina olen täitsa veendunud , et minu lastest kolm vanemat said endale niisuguse väga kõva iseseisva õppimise kooli , kui nad olid mul Hollandis kaasas mingi üle 3 kuu ja tegid asju siis sama tunniplaani alusel nagu nende klassikaaslased kodus , aga saatsid oma lahendused ära nagu meili teel õpetajale , aasta oli 99 . ja noh , ütleme nii , et algus oli natuke raske , aga mõne nädala pärast oli niimoodi , et nendel olid umbes 10 hommikul kõik tunnid läbi juba , siis nad võisid õue minna . ja , aga nad olid õppinud ise nagu seda tööd tegema ja et sellega on siis sama lugu . Teine asi , mis me mõtlesime , mis on selle eelis , on see , et me teame , et õpetajad ei ole , et osad õpetajad kardavad seda väljakutset vastu võtta , kui nad teavad , et nad peavad hakkama õpetama tarkvaraanalüüsi ja testimist , sest nad ei ole ise seda õppinud kunagi ja nad ei ole ise seda teinud . aga kui me võtame selle pinge maha , me ütleme , et see on ümberpööratud klassiruum , sa ei pea õpetama mitte midagi . sa pead lihtsalt kohal olema iga nädal , siis kui õpilased tulevad ja hakkavad oma ülesannet tegema ja sina oled lihtsalt see , kes on seal , noh , lohutab neid ja hoiab kätt ja niimoodi julgustab ja aga sisuliselt sa ei pea nagu otseselt nõu andma või kui , siis nagu sa oled pigem sellises rollis , et noh , et kas sa guugeldada proovisid või umbes et sina ja et algusest peale õpilast selleks , mina ei ole tarkvaraanalüüsi ekspert , mina ei ole programmeerimise ekspert , aga noh , kuidagi koos saame äkki hakkama , et proovime ja kogu see õpetamise pool jääb siis ümberpööratud klassiruumi sinna iseseisvasse osasse . Need on need plussid , aga noh , puudused on see , et kui ikkagi õpilast on trillitud 10 aastat õppima teisel moel , et lihtsalt kallake mulle , eks , et siis jah . ma ütlen veel puuduseid , ma õpetan , noh , muidu , noh , me kutsekoolis õpetame skriptimist tavaliselt , ma olen õpetanud Bashi Shelli . See aasta ma mõtlesin , et algusel meil on natuke abstraktseks , et me mõtleme alguseks Pythoni . aga , ja need suurepärased Tartu Ülikooli materjalid . aga peab ka teadma seda , kuidas õpilased tänapäeval õpivad . et no ma nägin seda tunnis . on see , et osad teevad seda , et nad näiteks noh , kuskil Discordis või kuskil suhtlevad , siis nad leiavad kellegi , kes nii-öelda kirjutab neile selle koodi ära . aga nad ei õpi selle läbi mitte midagi yeah. . et noh , kui sa teed ümberpööratud klassiruumis , okei okay, , sa võid neile nagu seda eelnevalt selgitada , et selles mõttes oleks ta võib-olla isegi hea , et noh , et okei okay, , et kui nad esimest korda tulevad siis tagasi , eks ole , proovivad seda klassiruumis uuesti teha , et nad nagu fail ivad , siis nad saavad aru , et nende selgitada , et nagu ei õpi niimoodi . et Tauno näiteks tegi programmeerimise kursusel vist või tarkvaraarendus , sa tegid niimoodi , et sa tegid väikesed nagu testid , et iga tunni alguses , kui nad sinna tulid kohale seda rühmatööd tegema , siis pidid nad sooritama väikse testi , et kohe kontrollid , et kas sa oled lugenud seda kodus või . et see on üks variant , jah . ma hommikul tutvustan ka neid materjale , aga . aga minu idee oli see , et nad kodus siis peavad väikesed ülesanded ja tunni alguses oli väike test , mis siis nii-öelda kontrollib nende teadmisi ja oskusi . ja siis me tunnis saame edasi minna natukene keerulisemate teemadega kohe , siis ja rühmatööna paaristada . aga tunnis sa ikkagi erilist loengut enam ei pidanud , see oli põhiliselt ülesanded , eks . ja see oli suurem . ma olen enda testi , midagi teeb , tuleb sellest , kui mõni teiste spetsiifika või nii edasi . Ja. See tegelikult võttis aega , et alguses ikka oli päris keeruline , et nad ei teadvustanud , et nad kodus
mingi hetk olin nagu endal juba väga üllatunud, tulevad tundi ja teavadki ja saadki mingi keerulisi asju teha, et see nagu see harjumuse tekitamine on hästi keeruline. No, osades koolides on nüüd hakatud tegema seda e-õppe päeva. Keegi tõmbas kuskil rubilniku välja, mul on tunne või? See video väli selle kohta, kuidas see töötab kus juures. Ah, nüüd tuli seal edaga see. Ja. Just. See ikkagi sinuga seotub kuidagi. Jah, et minu teada üks esimestest koolidest, kes neid e-õppe päevi hakkas tegema, on siis Tallinna Kesklinna Vene Gümnaasium. Nendega on see jama, et vaata, nad on üks populaarsematest vene koolidest Tallinnas ja paisub nagu värmi peal ja nad ei mahu ära enam oma majja. Ja siis, et kuidagi see ruumi probleemile lahendus saada, et nad on seal mingit ime asju teinud, näiteks õpetajate tuba tehti klassiks, õpetajad koliti oma töölaudadega koridori. Ongi nii, astuta sinna maja sisse, pöörata ümber nurga ja esimesel koridoril, see on kataga istunud õpetajad oma arvutit edaga. Ja, aga noh, sellest ka ei piisanud. Ja mis nad siis tegid, et nad tegid alguses ainult 12. Klassis, aga minu arust praegu on neil see terves keskkoolis. On koolinädal on 4 päeva. Ja 5. päev nad töötavad kodus e-õppevormis. Ja alguses õpilased olid, saab kodus olla, et nädalavahet sulle 1 päeva võrra pikemaks, eks? Ja siis nad said aru, et tegelikult reede kujunes kõige pikemaks koolipäevaks, sellepärast õpetajad ei teinud järeleandmis. Õpetajad seadsid väga konkreetsed nõudmised, pidi tööd tegema, pidi paaris ja väike rühmas tööd tegema online või siis saage kas või kohvikus kokku, eks ole, aga koolis ruumi ei ole. Neil olid suured jamad Tallinna haridusametiga, sest nad rikkute seadust umbes ja et kohustuslike koolipäevade arv on 175 ja kuidas nüüd teile ei ole umbes. Ja, aga nad olid selja sirgu ja minu arust praeguseks ongi nii, et nad on saavutanud aksepteeringu ja laiendanud seda 12-10. Klassi neljapäevase koolinädala ja sest kõik toimid, kõik saadakse selgeks, aga algus oli jube raske. Aga nüüd need õpilased, kes on õppinud reedeti iseseisvalt õppima, et see on ikkagi tohutu väärtuslik kogemus nendel. Nii et ma ütlen, et sellel on plussid, sellel on väga selged miinused. Kui te viitsite sellega vaeva näha, siis mingil hetkel ta tasub ära, aga üldjuhul see tasumine hakkab pärast seda, kui see kursus teil läbi on. Et kui te teate, et te nende samade õpilastega tulemikus ka veel peate mässama, et siis on teil nagu rohkem seda kasu näha, et te hakkate seda järgmistel ringidel tundma seda kasu. Aga nagu ma ütlesin, me ei suru seda peale. Nii et eks te ise teate, et ma ei tea, kas Taunol on veel midagi jagada, et sa nüüd juba seda rääkisid, et sa tegid need testi ülesanded, et kas sul on veel mingid kommentaar, mida õpilased ise arvasid sest ümber pööratud klassiruumist? Just. Jah, et ma natukene siis tutvustan sellist formaati, et kuidas mina õpetasin siis programmeerimise ja tarkvaraarenduse kursust ümber pööratud klassiruumi. No. Ja võibolla toon välja siis mõned sellised märksõnad. Siin oli hea kommentaar, et tõesti üks oht on see, et õpilased hakkavad siis neid programmikoodi kuidagi oma vahel jagama, esitavad neid programmikoodi. Et meie töötasime välja teatud mingisugused sammud, et vältida just sellist nagu plagiaadi teemat. Et see on minu mõelest üks keerulisemad teemasid, mida programmeerimise puhul käsitlema peaks. Ja minu idee oli selline, et samamoodi tegelikult ka ruumi probleem. Et piloteerisin neid materjale Tartu Tamme gümnaasiumis ja minul oli IT suunas oli 32-34 õpilast, mis on nagu ühe programmeerimistunni kohta ilmselgelt liiga palju. Ja siis tekis selline kokkulepe, et ma saan neid õpetada kahes erinevas rühmas. Ja siis oligi võimalus lüüa see selliselt lõhki, et mul on siis
muidu oleks 2 tundi nädalas, aga siis ma saaksin need 2 erinevat rühma erinevatele aegadele panna. Ja tekiks siis ümberpööratud klassiruum, et nad 1 tunni teevad siis kodus iseseisvalt. Ja tegelikult see oli ka see nagu see algpunkt. Hiljem lisandus sinna küll üks konsultatsioonitund, aga selles võib-olla natukene räägin põhjalikumalt siis. Et idee oligi siis selline, et kohtun poole grupiga 1 tunni ajal ja poole grupiga 2 tunni ajal nädalas. Ja enne seda neil kodus iseseisvalt tuli siis läbi töötada õppematerjal. Et homme näitan siis ka seda õppematerjali, see on ka avalikult üleval, seda nägite ka. Ja lisaks siis olen välja töötanud lühitestid, et testid olid siis mul minul paperil. Et minule ei meeldi need arvutistestid, et ma tahan, et ta reaalselt ilma arvutita mõtleks ja tegutseks seal paperil. Ja need testid kõik on ka siis teiega jagamiseks. Ja lisaks olid siis tunnitööd, mis olid erineval kujul seal paaristööna, erinevad sellised programmeerimise ülesanded, mida nad siis tegid tunnis. Ja noh, idee oli selline, kodus lahendavad siis väiksemad ülesanded, 2-3 väiksemat ülesannet. Ja üritsin nad hoida sellisel tasemel, et nad siis ikkagi ise teeksid, samas oleks ka väljakutsed siis nagu targematele. Ja kui nad nüüd tulid tundi, siis oli, no vahel ma natukene ka näitasin, mingid asju kordasime üle, et saaks testiks ettevalmistada. Testis pidid siis üle poolte punktide saama, aga see ongi tegelikult nende jaoks, et siis ei olnud nagu minu jaoks, et neil on tulnud hinnet panna, vaid et siis nad selle testi siis tegid tunni alguses. Ja ülejäänud tund siis oligi siis paaris tööna, vahel nad lahendasid paaris programmeerimise ülesanded, vahel nad siis tegid seal otsid vigu programmikoodis, siis nad pidid seal erinevad tüüpi neid ülesanded tegema ja said nad seda teha ja siis küsida niimoodi. Ja tõesti, esimene nädal oli kõige keerulisem, et neid sinna hetke saada, et nad tundi tulevad ja nad juba on need asjad ära teinud. Et selleks peab teadustama, et tegemist on suure kursusega ja nad peavad iseseisvalt töötama. Ja ma üritsin ka nii teha, et mul see koormus jääks sinna perioodi algusesse, kuna perioodi lõpus on kontrolltööd, et nad perioodi alguses saaksid nagu käima. Siis perioodi lõpus meil oli seal natukene siis vahenädal ja natukene nagu kergemat, mitte kergemat teemad, aga nagu natukene vähem kodustööd. Et selline süsteem. Ja no ma ei ole ikkagi austu öeldes päris suurim ümberpööratuse klassiruumi fänn. Et ma ei käi ringi ja kuuluta, et kui fantastiliselt kõik läks. Esiteks siis plagiaadi teema. Et kuidas ma seda välti tülitsin, oli see, et ma kasutasime siis Pythoni programmide kirjutamiseks Thonit. Ja Thonil on selline võimalus, et saab siis logifaile salvestada. Ja kohustus oligi, et iga ülesandega nad salvestavad siis logifaili. Logifail on selline fail, kus ma saan kahtluse korral siis vaadata, kas ta on selle ise teinud ja on ta seal midagi kahtlust teinud. Nii kui copy pasteib siis Thoni. Jah, et sinna tekib siis see kood, ta näitab neid samme nagu. Kuigi see on natukene tüütu õpetajal, need üks saab vaadata, aga ma alati ei vaadanud alguses nagu rohkem ja siis kui mingi kahtlused on. Ma arvan, et iga ühel on olnud see kahtlus hetk, et on targem teeb ära ja siis kui see teine teeb seal samasugused esitab, siis see ei ole nagu võimalik. Ja siis see Thoni logifail oli see tõestus fail. Kuigi minu oli see põhimõte, et ma olen kõige karistanud, aga vastutavad ikkagi mõlemad need, kes jagasid programmi ja need, kes kopeerisid. See oli üks asi, mis võimaldas siis vältida sellist plagiaadi teemat. Ja noh, kindlasti see ka, et need ülesanded olid, peavad olema siis nagu võimatu kohased. Ja põhimõtteliselt ma andsin iga tund, siis oligi 3 asja. Üks oli see testikene, üks olid need ülesanded ja üks oli siis need aktiivne paariste. Küll aga nagu klassis ikka, kuna mul oli need 30 ja see oli ikkagi terve klass, ei olnud mingisugune selline huviring, kus olid nüüd kõige rohkem huvitatud. Oli küll IT suund, aga noh, kuidas sa selle suuna valid enne, et seal olid kõik äärmused koos, siis minul on sagele idee nagu tekib selle kolmandik reegel, et kolmandik on siis väga targad enne, nendega on see mure, et tuleb nagu leida neile väljakutseid. Kolmandik on seal kesked, keda siis on kõige rohkem võimalik mõjutada. Ja kolmandik olid siis tõesti need, keda ma pean nii öelda läbi vedama, et
teatud kohustused ikkagi on ka nendega siis tegeleda. Ja siis ma otsustasingi, et on vaja ka sellist konsultatsioonitundi. Ja tegelikult see, ütleme, salumine kolmandiks siis mul ikkagi ümber pööratud klassiruumil. Nii-öelda tegelikult ei teinudki, et nad ikkagi käisid seal konsultatsioonis ja pidin neid nagu aitama andmisel ajal neile eraldi veel, et nad saaksid siis neid ülesandeid ülesandest aru ja neid teha, et võibolla see ilma selleta saaks ka, aga lihtsalt endale hakkab see südametunnistus natuke piinama võibolla, et neid ka aidata. Et see on siis minu selline kombineeritud ümbrus. Kas sa selle otsuse tegid nagu kuskil poole peal siis, et sa nende viimase kolmandiku hakkasid neid konsultatsioone? Mul oli see tund olemas, aga alguses ma seda ei vajanud. Aga siis ma mingi hetk mõtlesin, et ma peaksin ikkagi. See oli veel esmaspäeval esimene tund. Et austades, mul endal oli see ebamugav, et kohe hommikul esmaspäeval kohal tulla ja õpilastele ka. Aga nad tulid kohal, et see nagu ilmselt võibolla tulevad ka kuskil bussiga ja ega need muud teha ei olegi siis tulema. Et jah, ma ei tea. Aga kas mõni jätis katki ka täiesti kursuse või? Põhimõtteliselt need jätsid, kes ka päriselt välja kukkusid. Üldse kukkusid koolist välja? Et kokku ma panin siis ühe nii-öelda kahe programmeerimise tarkvararenduse peale. Aga teised olid tõesti need, kes tõesti kohale käinud ja koolis ka vahesed kooli on nimed. Et selles mõttes isegi hästi. Aga kas siis kõik, kes võtsid programmeerimise pärast, tegid ka tarkvararenduse otsa? Jah, kõik tegid. Ja tarkvararenduses oli juba see, kus ma nagu, kuna seal pidi ise ka projekti tegema, siis seal oli nagu võimalik mingi mängimisruum teha. Ja noh, see tase umbes sarnaselt jätkus ka. Ja sealt ei kukkunud enam keegi välja või? No ühe-kahe ma panin lõpuks, aga noh, tegelikult oligi see. No toimusid mõnevad järjest, nii et ühe aasta jooksul, et neks puudsid need saab veel langesid, aga ma jah rohkem. Kolme sai ära panna, kui ta oli ikkagi testid teinud, koodutööd teinud ja mulle hindamine oli siis selline, et testid ja koodutööd ja isesetööd võtsid vist kogu hindest oli see siis meil tuletama 20%, nii et see ei ole väga palju tegelikult. Aga nad ikka tegid. 20% oli siis lisaks oli 25, ma pean üle vaatama. Ja siis 20% oli siis projekt. Et see projekt oli päris selline mahukas tegelikult seal. Ja siis oli see exam ka veel. Või noh, kontrol tee, mis koosnes siis nii paperi osas kui arvutusest. Ja see kestis 45 minutit? Ei, see kestis. Mul oli 75 minutit tunnit, 75 minutit siis. Aga need tublimad ütleme, et kas neile tuli mingisuguseid selliseid sellest õpikust välja jäävaid ülesandeid nagu juurde anna? No mina ei annud, et kõige rohkem, mis tegelikult arendus oligi seal tarkvara arendus, see projekt. Et ma arvan, et seal need tublimad panid ikka palju rohkem. See oli 8-tunnine projekt, aga ma arvan, et panid sinna, ma ei tea, 80 päris panid, aga ikkagi seal olid ikkagi mingid pildi tuvastuse ja sellised mina ja neist enam aru ei saanud. Vaja kutsusid appi, siis ma vaatsin ja siis ma leidsin pea üles ja nii palju ma sain aidata. Et need seal ikka sellised asjad pihti ka. Aga noh. Ja kasutasid GitHubi seal? Ei kasutanud veel, et siis me lihtsalt, ma ei olnud valmis selleks, et niimoodi, et 8 tundi eline laega jäänud siis sellised asjaks. Aga mingid veebikeskkonda, et kus oleks näha, et mida nad teevad ja kes panustanud on, ei kasutanud? Ei olnud jah, ei olnud valmis, et tegelikult nüüd, kui meil on see projekt, siis tegelikult sellega seoses saaks seda osa nagu paremini teha. Jah. Et seal projektis me küll eeldame, et need osalevad meeskonnad, et nad kasutavad GitHubi nagu koodi repona ja siis Trellot siis sellise omavahelise koostöö korraldamiseks, kus on ülesanded, verstapostid, dokumentid. Ja üks asi, mis ma veel võtsin kasutusel, oli siis see, et arvuti klassis oli võimalik siis nende ekraanina ka üle võtta ja vastupidi ka lukku panna, et see oli minust ka hea avastus. Et kui on sissejuhatav osa või mingi oluline osa, siis ma saan need enda ekraanid lukku panna. Et saad kaasa mõelda ja siis ma saan need lahti teha ja kõik töötame koos. See on need nagu sellised teised didaktilised nippid. Ja kontrolltöös ma sain enda ekraane näha, et tegelikult mul seal
paar jäid seal siis ka vahele nagu illegaalsete asjadega kontrolltöös . ma võib-olla oleks võinud rangem olla , aga lasin neil uuesti teha siis sellel töös selle kontrolltööga . kuigi ma isiklikult arvan , et selline kontrolltöös ikkagi maa tegemine oleks ikkagi selline , või tolerants minu puhul , aga aga ikkagi lasin uuesti teha ja siis nad tegid nagu ikkagi miinimumi ära . mis nad siis läksid ? No seal oli brauseri läksid online . Mul oli see , et ma näen kõigi neid ekraane väikse just onju , siis näed järsku need Facebooki värvid tulevad sinna . Nad läksid üksteisele küsima jah ? ja ühel . saadavad üksteisele veel lahendusi , et samamoodi . mis programmi sa kasutad selle ajal ? Mingi , mis see oli ? meil on Landschool . meil oli mingi teine , pean vaatama , mingi Vision või Visio . ja , okei , aga kuidas see ajaline , kuidas see nagu teil on ? Lähme natuke teemast võib-olla kõrvale , meil on nagu Tallinnas keskkandlus on ju Telia poolt ja Telia hakkas mulle siin rääkima midagi sellisest asjast nagu õiguslik , mingit õiguslikku poolt ja sul ei ole kõik võimalik seda teha , sest et noh , see ei ole õpilasele enam privaatne ja mis seda . kuulge , kuidas palun ? et ma peaks nagu tunde andma , mis ei ole ja kui ta istubki Facebookis , siis see on tema enda probleem on ju . ei , ei saa , see on õiguslik probleem ja te rikute inimese lapse õigusi ja mida iganes  selge , aitäh , et ma mingi õiguse ma teen siis ära . no see tunni ajal ma seda nagu ei kasutanud , aga see oli just kontrolltöö , et ma arvan , et eksami jaoks on ikkagi võib kasutada sellise asja , et teavitada kindlasti . jah , aga noh , tegelikult see ongi see , mis asi , mis tegelikult võiks olla meil kõikides klassides . üks tähelepanek mul programmeerimise õppimisest ja tänapäeva õpilastest on veel see , et , inimene suudab lugeda , kordi väga-väga mitu korda kiiremini kui rääkida , eks ole . Siis eelmine aasta oli mul üks õpilane , vaatan , et tunni ajal vaatab Youtube'i videot , ma küsin , mida sa teed . ma vaatan , kuidas seda koodi kirjutatakse . ja noh , vaataski videos , noh , põhimõtteliselt kuskil keegi näitas , eks ole , aga noh , see on nagu kõik maksimaalselt kõige aeglasem viis nagu midagi õppida , et . see on Khan Academy . see on põhimõtteliselt iga asja jaoks on olemas ju Youtube'is video . no jaa , aga see on , noh , see , no hea küll , Youtube'is sa võid vaadata , kuidas mingi mootor lahti käib või mingeid selliseid asju , aga . aga kui see on kood koos kommentaariga , siis äkki ongi , ta saab paremini aru , et miks ta nüüd seda nii tegi . kusjuures ma lubasin ka kontrolltöö ajal vaadata Youtube'i videot . aa , lubasid ? jaa , et minul selle vastu midagi ei ole , sest ülesanded on originaalsed ja . Nad ongi originaalsed . kui nad aru ei saa . pole mingeid detaile , et noh , võib-olla selles mõttes , et sa vaatad mingeid , noh , et mingeid loogika tehteid või asju , et okei , mingid väga väiksed detaile võib-olla küll jah , aga . no ma olen ise ka teinud neid Tere siin Tauno videoid päris palju , et ma olen need seeriate viisi , aga  just kõige keerulisem ongi see , et kui sa hiljem hakkad sealt midagi otsima ja see on ikka võimatu , et mis videost see oli , mis koha peal ja et mingite nüansside seletamiseks väga hea , aga see , et hiljem hakata otsima ja kontrolltöös , kui tal on vaja mingit kohta ja see on ainult videokujul , siis ma ei kujuta ette , kuidas ta seal neid videoid lappab . Inglise keeles juba saab otsida jah , guugeldada video sisu . ja mul oli kunagi see tripsrapsrulli ülesanne oli , siis otsis üles Youtube'ist , oli see tripsrapsrulli ülesanne  natukene oli teistsugune , aga no mingi , ma mõtlen , et sa ei saa sealt kätte seda noh , täpselt üks-ühele samm ülesanne . aga noh , need nõuded on nii vähe , natuke teistmoodi , sa pead aru saama sellest . ja see ei ole üldse halb , et ta tegelikult leiab selle , kui ta seda oskab nagu modifitseerida . kas kellelgi on veel kogemusi ümber pööratud klassiruumiga ? ja kuidas te ise tunnete , et kui te nüüd hakkate õpetama neid kursuseid , et kas te läheksite selle peale ? prooviksite ümber pöörata klassiruumi ? mina proovin seda teha natukene uurimistöö alustuseks , eks ole . ahah , nii . ja , aga see on ikka suhteliselt keeruline , et ega nad ikka ei taha üldse , et nad üldse ei taha . et 11. klassile nagu anda kodus mingi ülesande ja siis tulla kooli ja hakata arutelusid tegema , et . Nad ei ole harjunud , jah . Nad ei ole harjunud , nad lihtsalt üldse ei taha . jah , jah . siis ma pean tegema  me proovime , meil õpetajad proovivad seda algul ka teha , aga päris pisikest ajal seda keerulisem teha , eks ole , aga jätkuvalt igal pool raske . mina olen väiksemate juures olnud ja alguses nad olid väga imestunud , aga see oli nende jaoks nagu täitsa põnev .
läbi nagu teistmoodi , nad pidid ise nagu lugema , midagi kokku panema ja siis jagama teistega , eks ju . et noh , nende jaoks oli see nagu kuidagi selline . kui vanad siis ? huvitav . ma arvan , et see võis olla mingi kolmas klass , neljas klass , kes tegid , täitsa palju õhtuseid olema . ja noh , nemad tegid seda nagu justkui naudingu , sest nendel oli sellised nagu huvitavad , vaata , vaata , mina olen õpetaja , aga mina kui õpetaja , mina peab tegema , on ju . et see nagu selles mõttes nendele võiks küll . aga see on jah , et kui sa nüüd järsku juba niisugused suuremad õpilased paned sellesse olukorda , et nad on lihtsalt kodus ette tegema midagi , siis see nendele tundub kuidagi harjumatu . okei , aga siis aitäh Tanule , ma annan teile nüüd siis kohe . Tomme ma siis näitan täpsemalt , annan kõik need materjalid ja kõik on nagu vabalt kasutuses . Tomme vaatame iga kursust nagu lähemalt . aga päeva lõpetuseks me siis paneme selle asja kohe praktikasse , et kasutame teid siis nüüd õpilaste rollis katsejänesena . ma annan teile ühe teema ette , see on kuskil kolmandik ühest peatükist . et mille te siis võiksite nüüd individuaalselt läbi lugeda ja kui seal on mingeid harjutusi , siis neid teha . aga siis , kui olete läbi lugenud , et siis pange punt kokku , kas siis naabriga või niimoodi kolmekesi , maksimaalselt neljakesi . proovige ära teha siis selle vastava ülesande esimene pool . nii et see ülesanne on võetud siis või teema on siis kursuselt kasutajakestne disain ja prototüüpimine  ja see on vist kolmas peatükk , persoonad ja stsenaariumid , aga me ei hakka stsenaariumeid tegema , see võtab natuke liiga palju aega , aga persona mõiste , mis asi on persona , miks seda kasutatakse ? tehke endal selgeks selle õpiku abil . ja see tähendab , et te ei pea tervet peatükki läbi lugema , ainult selle persona jupi sealt peatükist . ja siis , kui vaatate , et naabrid on ka sellega ühele poole saanud , siis võtke ja lahendage sellest klassis rühmatööna toimuva ülesande esimene jupp , mis puudutab siis persona tegemist . Te võite seda persoonat teha siis nüüd kamba peale , kas paberil või veebis või näiteks sellel laual , mis seal taga on , kus Tauno istub , et laua peale sodida , et proovida see funktsionaalsus ka ära . Neid on selliseid laudu on seal vist kaks tükki . et siis saab selle pärast pöörata kohe teistpidi ja näidata seda teie töö tulemust . aga ühesõnaga , et see peab nagu demonstreerima siis nüüd , katsetage oma naha peal läbi , et mis toimib , mis ei toimi , mis on hea , mis ei ole hea siis selle ümberpööratud klassiruumi puhul  nii et alguses mängime , et te istute kodus üksi oma arvuti taga ja lihtsalt loete . ma arvan , et selleks ei lähe teil rohkem kui 7 minutit . ja siis edasi naabritega koos pange pea kokku ja noh , te võite näiteks seda seina siin kasutada . seal on konkreetne ülesanne ühe täiendava persona kohta selles samas näites , mis seal peatükis enne kirjas oli  ja siin me tegime selle ülesande õpilaste jaoks natuke lihtsamaks , me andsime selle persona jaoks piisavalt palju sisendit juba ette ära talle , jah . et see ongi mõte , et kui , et on , eks ole , kolmas tund alles , eks ole , ja me esimesed tunnid tegime nagu lihtsamaks , et ülesanded on siuksed , kus on pool ette ära tehtud . aga nad peavad nüüd võtma lihtsalt selle Maria need elemendid ja panema nüüd sinna selle vormi peale . ja siis nad näevad , et mingid kastid jäävad tühjaks , siis lihtsalt täiendavad . just , ja see on meelega nii tehtud , jah . tagapool ülesanded on juba siuksed , kus nad peavad kõik ise tegema , jah . et seda , see on selline scaffolding and failing lähenemine või taanduv toestamine . pedagoogikas , jah  olen tuttav . ma olen digitaalsed õpimängijad . sa õppisid õpimängudest , Martin ? ma olen siiski digitaalne . praegu õpid alles või ? ja et kui te võite ka selle Maria asja lõpuni teha , et see on , aga see on nüüd just nimelt lihtsustatud ülesanne 10. klassi õpilasele suhteliselt kursuse alguses , jah . et me andsime päris palju asju talle ette ära .
aga võib ka viienda persoona mõelda lapsevanema. Te ei pea seda viimase vindini valmis tegema, aga niimoodi, et hakkab edenema juba ja tekib teil selline arusaamine, et see kogu selle harjutuse mõte on praegu katsetada oma naha peal ümberpööratud klassiruumi. Et kujutage ette, et te olete 10. klassi õpilane, kes nüüd luges seda kodus ja nüüd tuli kooli ja peab hakkama nüüd seal koha peal persoonat tegema. Ja pärast on stsenaariumid ka. No nii. Üks nokatsiga persona on tekkinud. Mida see nokatsiga persona teeb seal? Kus me teie persoonaga tutvuda saaks? Kuhu te selle panite endale? Arvutis teil või? Arvutis. Kas meil on mingi võimalus seda jagada arvutis sinna? No vaat, meil tehnil abidaks praegu leidu meie kohaks. Mina tean, et seal on Mirakast. Tegelikult on, aga mina lihtsalt nii äkid see koha ei saa. Annad alla, jah. Ma ei vaadan alla, aga kõige kirjusti ma ei saa. Jah. Et seal tegelikult on Mirakast on sees kõigil telekatel ja Apple... Ma pean vist seal teise valikult tegema. Ahaa, hoopis kaval, okei. Okay. Aga proovi, aga see on... Alati mis me siin nende moodsate wirelessidega jamame, kui on kaabel olemas? Jah, täpselt. Mina kardan, et ma pean seal seada muutama. Ilmselt on kulti vaja. Isegi ei ole just kulti, aga ma pean seal tegema midagi. See on mis värvi raamides on. Mis sa tegid nüüd vahepeal? Sa teed sinisele, jah, seda. Sinine hakkas vahetama mingit pilti. Ta tekis mingi menüü ja... Marjad sinu peale tegema. Jaa, ootusid, et ta veel punast on. Arvo, oleks ära juba. Oota, mul on punane väga. Kas me arutame Kristjani asjaga, siis see on juba niimoodi vannat võtta ja mitte digitaalne ja... Alati töötab variant. See läheb alati nii. Nii, mida sa persoonade kohta teada said siis?
ma ei teagi , persona on nagu isik , kes on olemas kuskil meie välismaailmas , aga tegelikult teda reaalsuses ei eksisteeri . ja täna tema keskmine profiili vanus on umbes 27-aastane , ehk siis peaks juba peaaegu olema nagu milleeniumi laps . aga ta ei ole 11 õpilastest , kes seda koogilaate korraldavad ? ei . ta on vanem , jah . aga ta on selline metseen , nagu võiks äkki öelda . Sest et ta on ikkagi juba vaata selline Eesti haritud kalamaja hipster ja talle läheb korda siis tervislik kook , kus ei ole see rafineeritud suhkur , palmiõli ja kõike tänapäeva toidutööstuse paha materjali . ja teda nii-öelda kõnetavad siis tervislikud eluviisid , et ta on kogu aeg pildis ja inglise keeles öeldud siis paadis ja tal on väga palju sidemeid , tutvusi ja . Ja ta ei taha külastada neid koogilaada lette , kus on suhkrut ja valmirasva ja niisugust värki , eks . ta tahab neid ignoreerida . ja aitab tal filtreerida välja siis need . täpselt . tema tahab nagu , et see koogilaat olekski nüüd siis nagu tervislikkude kookide koogilaat . sest ta on seotud ka nende heategevusorganisatsioonidega , mille jaoks seal raha kogutakse . ja kui see koogilaat korraldatakse nii nagu tema tahab , siis tänu temale tuleb sinna väga palju rikkaid inimesi kohale , kuna ta on mega connected . Nii et talle peab nii-öelda nagu meeldima ja siis ta tahab pärast nagu näpuga toidutööstusele näidata , kes siis müüb kõike seda ebatervislikku toitu . et ta on niisugune natuke tänasele meedia poolt mõjutatud ja tahab maailma päästa ja . aga me räägime täpist , sest et selle kogu selle ülesande eesmärgiks on saada sisendid äpi arenduse , mis teda äpilt ootab . ta ootab äpilt . et ta saaks välja filtreerida kõik palmirasva ja suhkruga letid , et ta neid jumala pärast ei külastaks . et nagu ta läheneb sellele letile , siis tüüpi mingi punane . ja , et seal äpis oleks need retseptid kõik kirjas , jah . ei, me ei ole veel päris kõik veel kokku leppinud , et üks variant on see , et me näeme ka retsepte , teine asi on see , et välistada see , et keegi salamisi mingit vigurit teeb valesti , siis on äppi , kõigil telefonil on olemas siis toodetud nii iOS-ile kui ka Androidile kui ka USB-C-le toodetud selline varras , mis keemilist seal teeb väikese analüüsi sellest koogist , ta suskab selle sinna koogi sisse . ja ta kohe teab , see läheb kohe punaseks  ja kuna tal on palju raha , siis tema on nagu üks sponsor , kes tänu kellele see äpi võib üldse nagu luua  et ta on väga oluline isik . aga tal on siis eeltingimused , et see äpp ei tohi reklaamida ja toetada neid , kes sõltuvad palju kasvama . ja , ja no kõik see , jah . STG17 nagu kõik . kuulge , väga kihvt . Kas te kujutate ette , et . ma korra vaatan , kas ma saan seda kuidagi seal . iseseisva läbitöötamisega peaks kodus hakkama ja võiks seda huvi pakkuda . kui ta ei ole kunagi seda teinud , ma olen ju stand-up ettevõttes ka , kus me tegeleme impersonaadiga ka , siis nad ei oska teha . siis selleks nad seda õpivadki , et see . võib-olla nad võiksid lugeda läbi selle , aga kas me natukene veel nagu koolis näitame mingeid veel näiteid äkki ? tegelikult natukene vist kohati sõltub ka õpetajast . et kui nad on õpetaja puhul harjunud sellega , et õpetaja topib suu putru täis ja teeb selle liigutuse , et lõuad ka töötaksid , siis nagu ei juhtu mitte midagi . aga kui nad on õpetaja puhul harjunud sellega , et õpetaja võtab kätte ja lükkab nad silla pealt ette ja ütleb , et ujuge nüüd . ja võib-olla ei ütle ka , siis nad juba teavad seda , et tegelikult nad ei tea kunagi , mis neid järgmine hetk ees ootab . ja nad on harjunud sellega kaasa ka minema . selle harjutuse mõte meil oli ikkagi ümberpööratud klassiruumi oma raha peal katsetamine . Nüüd mõte oligi see , et vaadata , kas seda teemat , mis ei ole nii keeruline kui programmeerimise teemad , eks ole , mille valivad võib-olla natukene ütleme teistsuguse mõttelaadiga õpilased , kes on nagu disaini nime peale sinna selle valinud . et siis , et kas nad tuleksid toime selle asja iseseisva läbilugemisega kodus ja siis sellele järgneva ülesandega , mida nad siis teevad klassis . et mis võiks siis toimida , julgeksite katsetada ? ja julgeks kindlalt selles suhtes , aga siin on nagu üks asi , mis ma veel mõtlen praegusel hetkel on see , et see iga lugemisharjutus läheb , mida aeg edasi , seda raskemaks ta läheb . et see lugemisharjutus , see ülesanne
ta peab olema väga hästi sõnastatud ja väga hästi tehtav. Et võib juhtuda see, et ta loeb selle läbi, aga ta loeb selle diagonaalis läbi ja ta lööb juba esimeses hetkes käega, sest ta ei suuda enam keskenduda ja süveneda. Ja sellepärast me tegimegi nii, et nagu ma siin selgitasin, et ma ise olin selle ära unustanud, et see on minu tehtud ülesanne muidu, et see Maria persona, kes oli seal puudu, et tegelikult me selle ülesande jaoks andsime ikka väga palju juba ette kirjeldus selle Maria kohta ära, aga ta ei olnud selle vormi peal. Meil on tühi vorm, meil on ta näidis, kuidas see vorm on näidetud mingi teise persoonaga ja siis meil on antud osaliselt mingi jupid sisendid Maria jaoks, mille nad siis peaksid panema sinna vormi peale ja siis avastama, et vormi peal mingid augud on tühjad ja siis täitma need lõpuni. Ja need, kes on tublimad ja kogenumad, nendel võib siis öelda, et tehke siis nüüd uus mingi hipsteri persona juurde. Ja see ülesine, mis seal on, sellene ma usun küll teevad ära. Just. Ja, ja. Kuidas veel, mis persoonas me veel tegid saab? Meil on siin, kes... Alkles ütles, et ma ta on väga jõukas. Teda ju seal mingi ökomöko teha, kui kord aastas... Mis oli see handsome man? Mitte alamajas. See on ikkagi mingisugune väike kool, kus tehakse väike kogukonna kool, kus lapsevanemad on vaikimisi kõik väga positiivselt meelestatud. Vähemalt sel hetkel, kui nad majas maija sisenevad kodus tehku, mis tahavad. Ja mida nad tarbivad? Korra aastas arvab võib süüa ka kräppi. Me ei hakka tuju rikkuma siin mingi pikveerimisega. Ta tahab aidata, kas on vaja suhkrut, võid või midagi veel kahjulikuma. Ja tämmel tegelikult ongi oluline see, et näha, kus on vaja aidata. See on tegelikult reaalselt elustvõetud case ja ma võtan imest nimetama, et isa tuli laadale ja vaatas, et issad, jumal, suur laad, et tilgub seal kohvi moodi. Ja tõigi kohvi masina, kui kiirelt. Ja nii ongi, aga see on ka aktuaalne, sest et Laara toimub, need, kes koristavad, need, kes jääb kõige lõpuks, nad on jumala surnud. Noh, see on hästi vedinud. Ja ta on nagu selline, ta tunneb ennast kohe juba hästi, kui ta on jumadi... Et see nagu teeme ära selle veebi platformi moodi, kus jagatakse taske niimoodi ülesande, et see mingi korraldustiimile ja siis nagu abistajatele. Et see osa meil sellest esialsest äppivisioonist või teed see huuda, aga väga... Aga see on just see lünkade kaardistamine, et kui keegi märkab mingit puudujääki või ta ise märkab, siis on kohe karje läheb sinna. Ja siis kõik, kes on registreerinud abilisteks, need siis saavad. Ja siis keegi, kes esimesele ütleb, et mina tahan seda... Aga tal on see asja, et tal on raha. Just. Ja ta siis kasvab ja kutsub takso. Just. Aga et kiiresti, sest laatane paar tundi. Seal ei ole nii, et äkki homme saab, eks? Tema abil ei ole linnasilti küljes. Täpselt, tema abil ei ole linnasilti, ma panen selle lausega siis sisse. Aga jah, super. Jälle kohe näha, et te olete aru saanud, mis on persona ja milline persona oli puudu sealt. Super, väga hea. Kuidas teile? No meil on persona koolidirektor, kus me niimoodi on. Ta on selline nutikas direktor, kuskil 45 aastat vana. Ja tema motivatsioon, milleks ta tahab kasutada, on... No kõigepealt, kuna seal oli kirjas, et on see ka väga... Laat on väga populaarne, ta mõtleb, äkki saab seda juba... väljas pool kooli teha seda. Ja selleks temal on vaja teada, et konkreetselt, kui palju on registreeritud, millised toodet on, kes konkreetselt on registreeritud, mis vanusega. No me ei saanud aru, kas seal registreerub kõik, kes lihtsalt tulevad ja kes müüvad. Rääkki tulevad need erinevad rollid, siis ta saab aru, kui palju on müüjad, kes kui palju on sööjad, ma ei tea. Ja see võib ülevaad, et natuke nagu kontrolli omale statistikat saada. Et see võib olla, jah, ma olen kindlasti sellel. Aga see võiks olla niimoodi kümnedeles jõukilasele üks huvitav jõukohane ülesanne iseseisvalt kodus selgeks teha ja siis kambaga teha see, mida te praegu tegite. Jah, minu meel see. Okei, kellel veel on? Jah. Nii, see on teie oma, jah. Millega sa jagasid seda? Sul juhe ei ole ühendatud. Kuidas sa jagasid? Virakastiga või? Airiga.
Airplay. Ah, okei. Okay. Katsetame kõik variantid ära. Siis ma vaatan, sul ei ole Mac, aga okei, okay, nii. Ja kes see on siis? Et on siis Triin, kes on ise õpilane. Nii. Ja ta on suht siuke tibi, et kes väga ise küpsetada ei oska. Aga tal siis maitsevad magusad koogid. Okay. Ja siis ta otsustas, et hea küll, et olen siuke hea ja tubli. Et alati on lihtsalt abiks, siis seekord siis panustan oma rahaga hea tegevusse. Ah. Ja siis tema eesmärgiks on esiteks näha kõiki neid tooteid, mis seal valikusetus on, osta midagi vajadusel, soovi korral. Ja siis näha ka detailselt retsepti, et kuidas mingisugust kooki teha, et soovi korral ta saaks seda kui seda ära teha. Ja aga seda, kui... et keda toetada, see story seal taga ka ikkagi äkki või, või see ei tele juhi? Võib-olla tõesti, et näha siis seda inimest või seda rühma, kes on mingit kooki teinud, et siis ta teab, et kuhu see raha konkreetselt läheb või mis, mille jaoks see nagu läheb. Mm-hmm. Ja siis lõpuks see ka, et ta tahab nagu tagasisidet ka anda, et kui on ikka halb kook, siis ta annab 0 punkti ja siis kui on hea kook, siis annab 5 tärni või siin annas see üks olla. Tõepoolest, jah. See selline persoonaliselt seal puudu ja tundub, et teie olete ka hästi aru saanud sellest, et mis see persoon on. Sest olete varem teinud persoonaliselt. Ja siis sellest ongi tunda. Aga jah, ja, kuidas teie seisukoht on? Võiks õpetada sellest asja 10. Klassile ümber pööratud klassiruumina, et nad teevad ise selgeks selle sama asja, mis te lugesite sealt nüüd? Ma ei tea, nii palju kui mina olen neid teinud, siis lapsed vahel mõtlevad väga ebareaalseid inimesi, kes nagu reaalselt nagu eksisteerid. Jah, sest neil on empaatia on puudu ja see ongi see, mida tuleb selle ärituselt õpetada. Seda küll, jah. Jah, et siis... Okei, okay. Ja teil? Mul konkreetselt persoonat ei ole, ma üritsin seda ülesannet ise lahendada, et anda nendele persoonadele nagu neid puudu olevaid omadusi või eesmärke või mis meil siin iganes on. Mm-hmm. Et no, misjand, see ülesanne ongi, selles mõttes ongi hästi huvitav, et mina olen seda persoonat vähem teinud ja ma arvan, et selles mõttes võiks õpida seda huvitav olla ja talle nagu tekitada seda arusaamise, mis selle asja mõte on, et kui see Jane on see õpilase esimese direktor, eks ole, siis ta tahab juhuselt saada, eks ole, võimalikult kiiret mingit informatsiooni, eks ole, et kes seal on registreerinud müüjad, eks ole, kuhu need paigutud, et palju selline laude ruume vaja on, eks ole, ja nii edasi, et tal on kindlasti selle jaoks seda vaja, et noh, seal tekivad need vajadused selle äpi jaoks, et nii edasi. No, mõningad asju on sinna kohe natuke raske välja mõelda, aga samas ongi see loominguline ülesanne. Sellepärast me valisime selle näite ka sellisest kontekstist, mis võiks õpilasele nagu tuttav tunduda. Et me ei võtnud mingit startup firma või raamatupidamise või sellised konteksti, mis õpilasele on võõrad. Aga samas me üritame teda sellest natuke nagu tuttavas kontekstis, nagu koogilaat on, siiski nägema, et seal on inimesi, kellel on erinevad huvid, mis ei lange väga kokku. Aga see app, mis me hakkame arendama, et seda me ei tee ühele sellele kasutajagrupile, vaid me teeme niimoodi, et sellest me kõik viis saaksid kasu. Ja see on tõsine empaatia harjutus. Ja nagu ma ütlesin, empaatia õppimine on osa sellest üldse nagu disaini mõtlemisest. Ilma selleta sa ei saa head toodeteks. Nii et... Mul tavaliselt on ääretud juba. Nii, see... Nii. Et ühesõnaga, kas meil on mõni veel nüüd jäänud? Mul oli üks sõnane nagu seal pool, see lapsevanem. Lapsevanem. Ja, okay. Meil on seal pädim alla. Ja. Aga nagu ma ütlesin, selle harjutuse eesmärgiks oli siis see just nimelt oma naha peal läbi elada see ümberpööratud klassiruumi mõte ja siis proovida samamoodi empaatiliselt panna ennast 10. Klassi õpilase kingadesse, kes ei ole väga eriti millest huvitatud. Et kas teda võiks selline lähenemine motiveerida, et ei peaks me hakkama tal loengud pidama sellest, kes on persoonad, et äkki ta saab selle õpiku puhul võhjal selle selgeks ja siis oskab seda rühmatöös pärast rakendada. Aga tundub, et kõik arvasid, et see võiks sobida. Nii et eks te siis pärast praktikas näete, et kas ta teie õpilaste puhul toimis, kui palju neil kätte hoidma. Jah. Ja.
aga... hästi hea ülesanne, hästi. Ja, hästi. Ma isegi mõtlen, et ma võib-olla laseks neil kodus juba valmis teha mingi näidis ja seal tulevad kooli ja näitavad ja siis saame nagu arutada selle üle. Jah, noh, oluline on see, et nad kodus saaksid piisavalt palju põhimõisteid selgeks, et kõik saavad aru, mis on persona, mis on senaarium, mis millised juppidest koosneb. Et siis, kui ma käsingi valmistel, siis ongi hea, siis mis on aru, mis ta sai aru, mis ta ei saanud aru. Aga siis, noh, teine asi on, väärtus on selles ka, et nad oma vahel kusivad seal ja siis, et üks on ühtmoodi aru saanud selles persoonas, teine teistmoodi, siis need üksteist õpetavad. No näiteks, jah. Tulevad iga üks oma persoone, siis pange nüüd nagu gruppi peale üks persoona kokku. Ja siis see on esimene veerand sellest ülesandest, aga see tõsisem ülesanne, sest see ülesande on ikkagi mõeldud nagu 70 või 90 minutiks. Et see põhiosa on stsenaariumide koostamine. Ja see on juba keerulisem. Ja siis see tavaliselt on, kui nad hakkavad stsenaariumid tegema, siis nad avastavad, et persoona on puudulikult sõnastatud, et läheb tagasi persoona juurde ja tuunivad seda veel natukene. Aga põhiprobleem selle ülesande puhul on muidugi siis stsenaariumide koostamise ülesande on see, et kuidas nad hakkavad jagama seda ülesannet. Et kas nad teevad näiteks neljase rühma, mis alguses arutab koos, aga siis kaks teevad ühe stsenaariumi, kaks teevad teise stsenaariumi või otsustavad kuidagi teisiti teha, et me ei hakkanud seda ette kirjutama. Ma arvan, et mingid asjad peab jätma õpilastel endal otsustada. Aga ülesanded on meil sellise mõttega koostatud, et alguses on nagu ülesanded esimestes peatükkides rohkem neile ette ära tehtud ja õpilasele on endal suhteliselt vähe jäänud lõpetada. Aga mida aeg edasi, viimastes peatükkides on sellised ülesanded, mis nad peavad ikkagi põhimõtteliselt enam nullist ise ära tegema ja kasutama neid teadmisi siis varasemates peatükkidest. Et see on siis selle ümberpööratud klassiruumi üdi ja idu. Teie enda oma näitasite juba, jah? No peaaegu, et me panime ka sinna seina peal ilusest üles. Tädi... Tädi Malle. Me võime ka lahti ka rääkida, jah? Jah. Meil on siis soopis selline tädi Malle, kes sellistes vastandina enamus ülejäänutele on sellistes küpsetes oma vastates ikkagi. Ja ta on kirglik küpsetamishuviline. No mitte eriti digihuviline. Ta on keskpäraste või natukene alla keskpäraste võimetega ja... Suuta sotsiaalmeediasse paisata meile. Tal on ainult üks suund, mis tale huvi pakub. Ta tahab täpselt. Ta tahab kogu aeg kooki küpsetada ja siis nendest pilte sinna panna. Ja tema eesmärk peaks olema just see, et ta tahab saada sellist nii-öelda avalikused, päris reaalmaailmas avalikused oma kookidega, et siin on me jookagi. Kõik näevad, et need on minu koogid ja saada siis veel fänne ja sellest avaliku kuulsust veel juurde. Ja tema huvi selle koogilaada äppi osas on siis see, et seal oleks talle võimalik nagu plusspunkti anda ja siis ta saab kuskil edetabelis kõrgemale tõusta. Muidugi. Väga konkreetne funksionaalsus ja täitsa tehtav. Okei. Selge. Ja nüüd me oleme vist ühele poole jõudnud. Jah, nagu ma ütlesin, selle harjutuse mõte oli eelkõige siis ühe konkreetse ülesandega tutvumine ja ümberpööratud klassiruumis arusaamine. Eks te siis ise otsustate, kas te lähete selle peale või hakkate seda kuidagi. Selle peale võib ka samm-sammult üritada minna, et alguses ei ole väga ümberpööratud ja siis niimoodi jupi kaupa hakkate usaldama neid rohkem, kui tõrnama neid rohkem oma pead lugemasi juurde. Okei, aga sellega me oleme tänaseks lõpetanud ja homme räägime nüüd juba väga konkreetselt iga üksiku kursuse ülesehitusest ja siis ka lõpus sellest digitaru projektist. Nii, kuulge minu poolt ka suure aitäh. Ma näen, et näod on veel rõõmsed, kõik jaksad just igasti kojumine ja homme sama rõõmsed kella 9 tagasi tulla. Ja me arutame kella 9.